Görüyor musun kız orada? Dur orada dur. Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, şöminemiz hazır. Birazdan bacasını da göstereceğim. Şimdi hep beraber bir ateş yakalım. Dumanı nasıl çekiyor bir bakalım. Bu arada Leyla Nur da buraya bir süs yaptı. Çiçek koydu. Değil mi kızım? Aferin sana. Evet, çok güzel olmuş bak. Gördün mü? Hadi bir ateşimizi yakalım. Bacamız nasıl çekiyor bir bakalım, tamam mı? Hadi bak. Arkadaşlar bu yastıklar zaten kötü olmuştu. Bunları bir yerden çıkaralım. Yansın. Şöyle bir deneme yapalım. Eski insanlar diyorum işte arkadaşlar, bakın. Ot, kamış, bunlarla yastık yapmışlar. Şurayı bir yakalım ilk önce. Biraz daha mı koyalım ya? Biraz daha koyalım. Bir ip var burada arkadaşlar. Adamlar içini bile örüyorlar yani. Sağlam dursun diye. Yılların yastığı sökemiyorsunuz arkadaşlar. Hadi bismillah, bir çakmağımızı çakalım. Eylül tam şuradan çak kızım. Aşağı çök. Şöylece şuraya çek, tamam mı? Ya Allah ya bismillah. Ne var kızım? Hoppala. Evet, ufak bir bu tarafa verme olayı var arkadaşlar. O bacanın etrafını biraz daha genişleteyim. Bu tarafa hiç vermesin. Çok hafiften bu tarafa veriyor. Anam şimdiden sıcağı daha değil mi Leyla? Evet evet. Leyla. Sen şu bacağı bir çeken de gelir mi kızım? Nasıl? Bu kadar baca var ya. Oh. Arkadaşlar bacamız da burada. Burayı da şöyle bir ördüm etrafını. Vay yavrum vay. Vallahi güzel çekiyor Leyla. Değil mi? Oo. Vallahi toprakta burası oradan daha güzel arkadaşlar. Şimdi orada çadırın içinde bildiğiniz insan yanıyordu. Bu aslında şöyle söyleyeyim, buranın tütmesi biraz daha şeyden kaynaklanıyor. Ottan kaynaklanıyor arkadaşlar. Ot tütüyor yani. Arkadaşlar çok güzel çekiyor. Deminki tütmesinin sebebi zaten aklımıza gelmesi lazımdı. Ot. Otu biliyorsunuz tüttü ama tütmesi iyi oldu. İçeride sinek minek artık nereden baksanız 1 ay 2 ay uğramaz arkadaşlar kolay kolay. Kaçarlar. Vay yavrum vay. Oh. Yoruldum arkadaşlar. Orayı komple söktüm.
Az bir temizliği kaldı. Çadırını falan alacağım. Baya baya güzel oldu. Ortam açıldı. Zaten oraya da yerleştik sayılır. Bu arada plastik su boruları var ya arkadaşlar. Onlardan vardı. Ondan baca yaptım oraya. Evet, şimdi Zeyno'nun yuvasının önüne, yani Zeyno'yu artık yine normal buraya taşıdım. Çünkü köpeklerden tedirgin oluyor. O toprak yuvadan yavruları taşıyıp şuraya koymuştu. Köpeklerden tedirgin olduğu için. Tabii ben de orayı sökeceğim için eski sistem ön tarafını bu şekilde kapattım. O zaten annesi dediğim gibi yine atlayıp giriyor, atlayıp çıkıyor. Şimdi yavrularımıza bakma zamanı geldi. Hadi hayırlısı bakalım, yavaş yavaş girelim. Bak ya, ağzında o tarafa götürüyor. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir göstereyim. Yok bir şey yok. Hay maşallah arkadaşlar. Çaparları görüyor musunuz, çaparları? Anam yiyeyim ben siz lan, yiyeyim lan. Şimdi kaç erkeğimiz var, kaç dişimiz var bir bakalım kızım, tamam mı? Evet, şimdi Leylanur şöyle yavaşça bir bakalım. Şuna bakalım. Bu dişimiz. Evet, bu dişi. Bu neymiş? Evet, bu da dişi. Ben de ilk defa bakıyorum arkadaşlar. Erkek. Erkul erkek. Dişi. Ups. Dişi. Ups. Dişi. Bir saniye. Erkek. Arkadaşlar. 2 erkek. Arkadaşlar 2 erkek. 5 dişimiz var. Bir tane yavrumuz tam oluşmadığı için annemiz doğumda yavruyu yedi arkadaşlar. Biz gördük onu. Hayırlısı olsun. Yalnız dişilerimiz çok. Erkek 2 tane değil mi kızım? Erkek 2 tane, dişilerimiz çok ama gerçekten de güzel yavrularımız var. Renkleri falan çok hoş. Leyla, yastık mı yaptın kızım? Ama ne güzel uyuyor lan o da. Allah. Arkadaşlar hepsinin patisi de eldiven gibi. Evet. Taze ya kızım. Diline bakın O arkadaşlar. yüzden. Tam 7 yavrumuz var. Birini dediğim gibi yedi arkadaşlar. O biraz böyle tam oluşmamıştı. Ben gördüm. Ay maşallah. Şimdi yavrular tam olarak belli olmaz da arkadaşlar hangi köpeğimizden olduğu. Zamanla belli olabilir. Yalnız şu sarılar sanki Kurt Bey'den gibi duruyor. Şurada şu var ya arkadaşlar, şu biraz bozoyu anımsatıyor. İnşallah bozodandır. Şu. Yani şu anki tahminlerimiz. Bu tarafa baktı arkadaşlar. Şu bozoyu anımsatıyor. Sonra şu ikisi Kurt Bey demiştik. Evet. Şu öbür taraftaki de bozoyu biraz anımsatıyor. Şu karalarda şeyden gelmiş olabilir arkadaşlar. Hayduttan gelmiş olabilir. Biliyorsunuz haydutun soyundan karalık geliyor. Anneyle karışıp çapar olmuş. Bakın arkadaşlar, bunu defalarca söyledim. Yine söylüyorum. 2 erkeğin karışması imkansız. Öyle söyleyeyim. 2 erkeğin karışması imkansız. Ya anneye çeker ya babaya çeker, yani benzer, ya da ikisinin karışımı olur arkadaşlar. 2 erkeğin spermleri birbirine karışmaz, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ama dediğim gibi ya anneden ya babadan ya da anne baba karışık olur. Ya da dediğimiz gibi soydan gelir. Yine o da ya anne ya baba soyundan olur. Ama dediğim gibi 2 erkeğinki karışmaz. Kulaklara bak, kulaklara. Arkadaşlar anneleri
Den gelmiş bu. Annelerin kulakları dik değil mi kızım? Evet. Bunlarki de böyle büyüse hani kurt gibi. Öyle. Maşallah maşallah, gerçekten de güzel yavrular var. Bir ikincisi, şunu da es geçmeyelim arkadaşlar. Annemiz yani Zeynuş yavrularının şeyini güzel, bakımını güzel yapıyor. Bak. Ay maşallah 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 kızıma. Oh. Vallahi güzel. Yat kızım. Amanin de amanin, kim gelmiş? Eski sevgilim mi gelmiş? Öyle miydi lan? Kanka. Oho. Şöyle. Yık lan şunu. Hançer. Yık lan. Ay. Dürzüler. Şu totunu çıkartsaydık. Totu biraz zor çıkıyor da onu bir halletmem lazım. Tasmaya takıp totu tasmalı yapmam lazım arkadaşlar. Ortalıkta biraz daha açılmış oldu arkadaşlar. Genişledi iyice. Dal lan, ayaklarına dal lan. Dal hançer. Hançer. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Adını siz getirin. Panzere yetişti. Ya, önceden yıkıyordum hançeri. Şimdi arkadaşlar buraya da şöyle bir kapatma yapacağım. Arada bir açarım, güneşlenirler. Güneş de önemli zaten, biliyorsunuz. Arada bir kapatırım. Gölgelenirler. Şunu da şuraya koydum ki annesi çıkarken rahat çıksın, girsin diye. Arkadaşlar işi biraz hafiflettim. Şimdi çayımı koydum. İçeceğim. Maşallah ne yanıyor lan. Ama içeriye ne sıcak veriyor arkadaşlar, öyle böyle değil ya. Vallahi artık burada çörek mörek de yaparım ben ha. Neyse arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Beğenip abone olmayı unutmayalım.